Niam lawv ho rau mov zom zaws ces tshuav kuv txiv tseem tab tom noj ntawd ces nws cia li tua cev kiag ntawm qhov tsev tua teb phom kuv txiv. Ces kuv txiv cia li tuag kwb rwg ntxiv rau ntawd lawm lauj, ces raj phom nws muab pov rhees ntawm qhov tsev ntawd na ces nws xuas kaj khiav kiag. Ces tsam no mam li tos paub hais tias yog nws no mas nws khiav lawm thiab mam li mus tshawb tau rab phom ces rab phom ntawd ces yog cov neeg hauv zos rab ces mam li hais lawv ces lawv tias yog nws tua qiv tiag. Thaum no kuv txiv cia li tuag thim rau txoj kev siab zoo xav tias tsis muaj leej twg hlub nws lawm es hlub. Peb tseem tham tham hluas nkauj xwb ces lawv pw tes tso tuaj nrhiav ces tsuag tsuag koj txiv tuag lawm na, koj dab laug muab koj txiv tua tuag tim tsev lawm. Lawv kev mob siab mob siab kawg kiag li na, los txog ces kuv txiv pw tib tug daj tseev xwb, tab tom sib tham kom pes zaws nom tswv tuaj zom zaws. Kuv txiv tuag lawm ces dab laug khiav dab laug lawm lauj, cov no dab laug khiav mus tom hav zoov mus ua caug fab lawm. Peb muab kuv txiv pov tseg tag ces hais mus rau tus dab laug hlob los dab laug hlob kuv tsis paub a. Tus ko kuv yeej tsis yuav los ntev lawm, nej yuav nej hlub hlub nej coj mus kho nej, kuv twb tias cia thaum tuag mus, nej niam txhawj txhawj tsam ntsis nws tuag ho tsis muaj dab laug thiab. Ntshe tuag thaud ces twb tsis muaj teeb meem li no, nej twb tsis poob nyiaj ntau npaum no, tsam no ces tsis paub li lawm na. Ces tus dab laug hlob hlob kuj tuaj ib tug nyuag npua muaj rau cheej los xya tsib cheej rau cheej no pab tuaj tua rau kuv txiv tag. Ces kuv txiv cia li tuag thim kuv txiv txoj kev siab zoo li na. Nws tso tom dev no cia li muab kuv txiv tua tuag ces nws khiav lawm. Ces nws khiav mus ua caug fab ces mus nyob tom hav zoov nyob nyob tau ntshe muaj li tsib lub xyoos ntawd. Qhov no mas tom qab thaum lawv los tod los es lawv mam li piav hais tias nws mus nyob rau tod tau li tsib lub xyoos. Ces nws tsis mus haum xeeb tod lawv li lauj, nrog lawv sib cav sib ceg ces nws txawm mus yuav lawv ib tug niag poj niam. Tus poj ntawd mas tus txiv tuag lawm kuj laus lawm thiab, muaj li 40 xyoo los puas 45 xyoo lawm. Ces txawm mus yuav tus poj niam no ces tsis haum cov me nyuam li na, rau qhov tias cov tub los twb tiav hluas twb muaj nyab lawm thiab. Ces tsis haum cov tub li ces nws kav khav qhov hais tias tua pov tseg tua pov tseg xwb na. Nws mas nws khav qhov tias nws twb tua neeg dhau los lawm, tua kuv txiv ne ces nws khav qhov. Ces kuj tsis paub hais tias li ntawd lawv rov qab sib phiv lawm, lawv muab sib tua los ua li cas li na. Ces hnub ntawd cia li hais tias mus ntov toov laj no ces ib chim ces los ces cia li hais tias ntshe yog neeg phem muab tua pov tuag pem hav zoov lawm. No ces lawv mus txog ces tuag lawm ces lawv cia li khawb qhov faus lawm xwb, yeej tsis ua dab tsis ua qhua hlo li. Ces tus dab laug no ces mus tuag li no lawm. Ho peb ces peb cia li ciaj ua ntsuag thaum dab laug muab kuv txiv tua pov tseg tag ces kuv niam los kuv niam cia li khiav mus ua neeg. Lawv txom nyem tshaj plaws kiag li os. Thaum kuv niam khiav kuv niam lawm ces tseg peb nrog rau cov kwv tij nyob es thaum ntej tus dab laug txom nyem tsis tseg dab laug txom nyem es ua mus ua los thaum kawg muab dab laug txoj kev txom nyem coj los theej kiag rau peb caj qwb es peb ris hlo dab laug txoj kev txom nyem nyob hauv lub ntiaj teb no txuas mus ntxiv ua neeg lawm tom ntej ris dab laug txoj kev txom nyem. Chim siab kawg kiag li na. Niam los niam khiav niam lawm, txiv los txiv tuag tshuav tej me yau, kuv mam los mus yuav poj niam, mam los mus pab tej me yau, yus mam los mus ua niam ua txiv thaum no yus tseem hluas hluas tsis paub yuav pib lub neej tsis paub ua txoj twg kiag. Mas txom nyem kawg kiag li os. Es txoj me dab neeg hais tias kuv txiv tuag nws thim txoj kev siab zoo ces los mus xaus li no xwb. Es kuv muab txoj me dab neeg no fij tuaj mus rau peb sawv daws nrog mloog ua ke, peb yuav tau xyuas qhov tias tsim nyog siab zoo los siab zoo, tsis tsim nyog siab zoo los yuav tau noj niam qees thiab txhob ua li kuv txiv lawm. Ua li kuv txiv ces yus mus muab luag txoj kev txom nyem coj los rau yus ris, yus muab yus txoj kev kaj siab coj mus rau luag nyob es yus mus ris luag txoj kev txom nyem, yus mus ris luag txoj kev lwj siab. Es tsum kiag tus neeg yuav tsim txiaj ces muaj ntau mus cas los pub rau noj, tiam sis tus neeg liam sim tus neeg tsis tsim txiaj ces tab txawm yog khoom seem xwb los txhob pub rau nws pom nawb mog. Es kuv Kaus Loos kuj ua tsaug ntau thaum kawg, thov foom koob hmoov pub pab rau tus me muab tuaj no kom tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob.